happening here. Ago le aƒeme. That can be disastrous. Ame aɖe le aƒea mea? It's a mystery that can bring misery. It's a threat to the peace and harmony. It's a threat to the love Ogozie. share. Life's at stake. Oh, hearts may break. Something must be done. Something must be done. Something must be done. Do gbe Agozie. Fiadza le vɔvɔm ɖe nu ŋutɔ nu. Ɖoa le zɔmɔ vɔa meda nya ɖeke da ɖi nɛ o. Menyo nenema o loo. Mele nya ɖeke gblɔm o ɖe. Nu ka le wɔwɔm? Fiavia be dzi la kpɔ. Nyemele didim la gakpɔ fiavia o. Nu sia nu le yi nyuie hafia. Nu ka ta ele le nu ƒom alea ɖo? Fiadzia ƒe nya gblɔm mele loo. Agbenye le vevi ɖe nam. Etsi kɔ nam be ame aɖe yi nyemenyɔ o. Anɔ fu fiɔmem ɖe nu yi nyemenyɔ oa ta. Mele nya gɔme sem o. Mekae le nua wɔm? Yeƒe gbɔgbɔ me srɔ̃a. What is going on? Again, Something strange is going on. eh. Something very strange is happening. eh. Mia gbɔ Something tɔ ha yi mebele ya be mava kpɔ esrɔ̃nye lɔlɔ̃tɔ Adeze le aƒeme. Ɛ? Ye ta yi mekpɔ le mɔa dzi le va le yiyim ma ye mede aƒea gblɔ be ee, tɔgbuiwo nedze na kafukafu lo. Ɛ? He he he. Nu ka tutu wònye wɔm nèle? Nu yi wɔm nèle na wo aɖe mesu nenema. Enyia he he he. Woawo me woawoe wɔ naneke nam o. Vɔa woawo ŋutɔe gbe be yewomedza se tonu o eta ye lo. He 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 he. Da asi kpɔ Adeze wòavɔ. Ele ŋu dom nɛ akpa. Nu ka ta ele le dzidzɔkpɔkpɔ me gblẽm nɛ? Agɔ ka ye wòdze na wò? Nyemenya nye tutu gblɔm ɖe le o lo. Hafi le ava nya fiavia aku lo. Yi ne nava dange medonɔ nyui ɖa be nye me be aku. Be daŋea nɛ lo. Va ne ve me be medaŋea oa, eyi nu ya dzɔ ɖe wò hã dzi oa, ele ŋkɔ nɔ. Le se nye megbe. Fifia dzo le ŋkɔ nam. Mebe wo ne dzo le ŋkɔ nam mayi la ɖetugbivi ya. Enye ndị ebe, enye ndị ebe, enye ndị ebe, enye ndị ebe, eze ndị ebe, eze ndị ebe. I know this can never take place. Ile yia le kpɔa? Ɛɛ fiavi nye. Le be yekpɔa? Ɛɛ ɛɛ. Nye mele gɔme sem o lo. Gbɔgblɔ me nele be Agozie le edu ya me vɔa, egbe be yemava kpɔm oa? Alo ye kpakple ɖetugbivi bubuwo le go dom? O o o fiavi nye. O lo. Ke nu ka tae? Akɔama. Alo nya ɖe li mele gblɔm nam o. Fiavi nye. Agozia dzi gbã nɛ. Ɖoa meka ɖe edzi be ele vɔvɔm na nane. Aleke? Mekae wɔ nua nɛ? Ebe ye hã yeku drɔ̃e baɖa ɖo tso ahanumunɔ ma pɛpɛ ŋuti lo. Nu ka? Fiavi nye. Akɔama. Nɔ te. Nu ka le dzɔdzɔm? Mehiã o, mehiã o. Akɔama. Gblɔ nya nam la. Mebe nya ɖeke meli o. Fifia nya ka le be madzo gblɔ na ye? Ahanumunɔ. Nu kae le wɔwɔm? Nu kae agozie wɔ na wò? Nu kae wɔ na wò? Nu kae nya mewɔ nɔ? Nya yi eɖo la biɔ ma enye be nu kae medza tu kpli nenye be le gbe be yi matrɔ zu tɔnye o. Eme kɔ na wa. Nye ɖeka gbɔ koe le akpɔ. Tɔnye le nye le ŋutilã kpakple gbɔgbɔ me. Alakpae. Alakpatɔe nènye, yakametɔe nènye, nenemawɔtɔ. Metsi nyawo gbɔ. Ɖe asi kpɔ agozie wòavo. Ɖe asi kpɔe wòavo. Naneke teti le agbea me mana be malɔ̃ nyawo gbɔ. Boɖenumanɔtɔ, vɔvɔ̃nɔtɔ, yakametɔ. Ɖe asi mi míavo. Nyemele vɔvɔ̃m na wò vitukui ɖe ŋutɔ hã teti o. Le buna be nyemenya o ya. Ahanomunɔ ye le nyea? Le buna be nyemenya o ya. Tagbɔkukutɔ, ne le nya be ŋusẽ le ye si nyateƒe koa? Kpaŋkɔme, yakame, azui. Ah! Ee, ye gɔme ɖe? Medze awa me. Ɛɛ? Aa! Meka ŋkume nya mea? Enu ya gblẽ. Evinye fiavia. Eda fɔ dzata ƒe asike dzi. Eye ne dzata trɔ ye wòkpɔea, ela vuvui hanya hanya hanya. Ɖevi yawo ɖe hã. Mi va yi. Fifia, miɖo nya ŋu nam. Nu kae dzɔ ɖe vinyea dzi? Nu kae dzɔ ɖe edzi? Miɖo nya ŋu nam. Menya nu yi newɔe. Ènya nya ɖea? Nu kae dzɔ ɖe edzi? Eƒe nyikɔe tɔ Izelu. Ahanomunɔ ma yi neva na fiya. Oo, ahanomunɔ ma. Yi megbe na be meganɔ fiasa me va ŋkɔ oa? Ɛɛ. Ɛɛ, tɔgbui wutɔ. Egblɔ na nye ŋutɔ be ne fiadzia gbe be maɖe ye oa, ela ku. Eye fiavia hã gblɔ nam be ewɔ cukaɖa kpakple le drɔ̃e me. Enu yawo katã le dzɔdzɔm, vɔa mia dometɔ aɖeke mena menya o. Mègabi dzi o, fia bubutɔ. Kpɔe nam ɖa, mase nu. Ne nane dzɔ ɖe vinye fiavia dzia, miɖo tom. Mana woatso kɔ na mia katã. Edzem. Kplɔtɔwo, miayi Umutselu ne miakplɔ avuvi ahanumunɔ ma va nam. Mise nye, mikplɔe va nam agbeagbe alo kuku. Ɛ tɔgbui bubutɔ, kaba netsɔ na mi. Ɛ tɔgbui bubutɔ. Mi le ahanumunɔ yi woyɔna be Uzeelua dzim. Ahanumunɔ aɖeke metɔ Uzeolo le dua me. Uzeolo ɖeka yi ne le dua mea, nukpɔlae wònye. Mi ɖe kuku kplɔ mi fi ma. Enyo. Agozie leke. Mefɔ nyuie le ahlɔ nye vevie. Nye hã mefɔ nyuie ɖe lo. Leve kpɔ fiavia. Mebe ne fiavia te le va fia ɖoa, madzi tso gbɔ be wòne trɔ dzo. Agozie, megagblɔ nam be gakpɔtɔ le vɔvɔm na gbɔgbɔme ŋutsu ma o. Oo, yeƒe nu le dzidzɔm nam nye. Yeƒe nu le dzidzɔm nam. Mele nua gɔme sema. Gbɔgbɔme ŋutsu ma ƒom kɔ atraɖitɔe. Kpɔtɔ vi ɖe mekukuli lo. Meɖe kuku. Megagblɔ fiavia ƒe nya ɖeke na le fia ke o. Agozie, ne mase nyawa ŋutɔ mea, ɖe le dza gblɔ nam be azɔli gbogbo ma ɖetugbivi ma zɔna tso abe dua me va míabe dua me fia koa, etrɔ zu nukpɔlo nɛa? Kuxiwoe nye ka? Ewoe nye agozia? Dzasi kpɔm va volo. Dzasim. Ɛɛ. Ee. Ee, magblɔ nɔ be fiavi nyɔnuvia gbɔgbɔme ŋutsu aƒo tome nɛ le yi me wogbɔna gbɔ. Yi mele nu ƒom nɔ le fia fifi la ya ele ɖi me ɖaa mekpɔ fɔ. Ye game nyuitɔe nye ya nɔ Agozie be naɖe lɔlɔ̃ le ɖo nɛ atsɔ fiae. Medo gbe lo. Mi xɔ gbe wo mi zɔn. xɔ gbe. Leke mi le di na ma. Ɛ lo. Ma. Kuxi gã ɖe li lo. Nu kae? Bena ɖe. Nu kae? Minya nu ya te ŋu dzɔ nenye be fiavia kua. Fiavi me ɖekae nye ŋkuvi na míaƒe fiaɖuya lo. Míaƒe fiaɖuya aɖo kuxi gã ɖe me lo. Ada dada nye. Enya wɔ ale me lo. Nye ma gbã blo. Vɔa mi nɔ te lo. Leke akɔ ama wɔ hafi ka ɖe dzi be ahanomunɔ ma yi ne le wonya lɔ ma eye le megbe na nu yi ne le dzɔdzɔm le fiavia dzi. Leke wɔ hafi ka ɖe dzi? Nne. Nya ma nya bubu ye lo. Vɔa mia ŋutɔ mi bu ŋuti kpɔ. Akɔ ama ye nye ame ɖeka yi ne gogo na fiavia edziedzi. Nye me kpɔe ko be woanɔ nya wawlawo mam le woanɔ nɔewo dome. Eye doma hiã fiavia te gblɔ drẽ yi wòkua nɛ. Ah, yeƒe nya ate ŋu nɔ eme faa lo. Aku do nyawoa le eme lo. Míanɔ gbe ɖa dom be megaku o. Ɖo tom nyuie ɖe yakamevia. Efia ye menye. Nye mabia gbe tso ame ɖeke gbɔ. Eɖa nye amegbetɔ o alo gbɔgbɔ ye o. Ŋusẽ le asinye be nu sia nu yi me agbe gbɔgbɔ lea, mate ŋu gblẽ dome nɛ. Fifia, wò ŋutɔ dze agbagba ne nadzra nu yi nèwɔ kpakple vinya ɖo hafi zã nedo. Ne menyo oa, madɔ ŋudzɔlawo va tso ta le nuwò. Tɔgbui kpɔ magblɔ nɔ lo. Enyawo mɔ ɖeke ŋutɔ meɖi vɔvɔ nam o ye medza te ŋu wɔ naɖeke hã nam o. Fiavi ɖetugbivi wa aku hafi zã la do nenye be le nɔte xɔxlɔ̃ ma ye le be. Kpɔ masenu le gbɔ. Wò ŋutɔ bɔ nu masenu. Bɔ nu masenu. Ago. Yɔ tsami gã na fifi lae. Nye nya kplɔ yakamevi ya tso le ŋkunye me ave tsui ɖe gbagodo na fifi lae. Kaba ne tsɔ eme kɔe. Ŋusẽ yi katã ne le asiwò ema. Ɛɛ. Tɔgbui aŋedɔwɔa va ɖo gbɔnye. Meka ɖe edzi be ŋusẽ le yi nyuie. Alo tɔgbui nane dzɔ ya? Tsami gã, edzi le ɖeɖem le ƒo nam. Baɖa dza zã ƒe nam. Tɔgbui, ɖe nua me nam ne mase ɖa. Tsami gã. Metɔ. Evinyea, fiavia, kesinɔnu na míaƒe fiadzoa. Ele kukum le eƒe xɔme ɖa lo. Ama dzɔ hae. Nu ke dzɔ ɖe fiavia dzi? Ame kae wɔ nu ma? Tsami gã, yakame ahanumunɔ. Tagbɔ kukutɔ. Tso Umutselu. Ye wɔ nu ya kpakple evinye fiavia. Mekpɔ vɔ o lo. Ye wokplɔe va. Eɖo dzi be ŋusẽ le esi, enukpɔ le esi. Le gbɔgblɔm nam be vinyea aku hafi zã la do nenye be mímewɔ naneke oa. Mele dza tso nu kplia, maŋlɔ be gbeɖe o. Ne woƒo tome na amea, ne alɔe ɖina alo tomea ɖina, ela xlẽ nam. Enu ya yi wɔm ye wòlia ɖe ɖewo nya gbegbe nɛa? Tɔgbui mekpɔ be anyɔ be nàdɔ ŋdɔlawo ɖeka, ame eve, ne woayi ɖe edu ma me, ne woava lé ahanumunɔ yakame ma tsɔ va fi ya, ne wòava gblɔ nya ŋutɔ ne le fia na mí. Yakamevi ma, mena wotsui ɖe gadzame le xɔa ƒe ŋgbedome. Tututu yema, yema, tɔgbui yema. Ne gbe koe be yemawɔ naneke kple susu be vinye wòakpɔ lãmesẽ oa, mana woatso ta nɛ. Yema, míatsɔe atsɔ sa vɔ na tɔgbuiawo. Agote. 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 Tɔgbui, tɔgbui lo, tɔgbui. Nu kae dzɔ nyɔnu? Tɔgbui, tɔgbui, mekpɔ. Le kpɔ nu ka ƒo nu la? Mekpɔ fiasa me ƒe ŋudzɔlawo dometɔ ɖeka wòmlɔ anyi ɖe mɔa dzi ɖa lo. Meka ɖe edzi be eku. Ama dzɔ hae. Tɔgbui, ago, kplɔe tsɔ yi ne nàva yi kpɔ enu yi gblɔm ye wolea. Ewo fifi la yi kplɔ ɖo nye. Ama dzɔ hae. Medo gbe mia nɔ. Agozie. Ɖe nèyɔm fia? Ɛ̃, meyɔ. Ɖe nènya ma? Tɔgbuiawo dze si o. Tɔgbuiawo? Ɛ̃. Fi ka yim nèle vɔa vɔvɔliwo mekplɔ do o. Ame aɖeke mesina dzo le eƒe vɔvɔli gbɔ o. Vɔvɔli nye? Ɛ̃. Ale le le nu ƒom ema ɖe. Gbɔgbɔe nenyea? Anyɔ nɔ wo be nàtrɔ yi ɖe fiaɖua me. Fi ma ye tsɔ me le ema. Enu gbegblẽ adzɔ ɖe dziwò nenye be le kpɔtɔ yi mɔzɔzɔ ya dzia. Vɔa ewɔ be mele nane gɔme sem o. Mebo netrɔ. Trɔ yi fi nètsoa. Trɔ yi fi nètsoa. Trɔ. Nye denyigba ƒe tɔgbuiwo. Agɔ kae medze? Nye denyigba ƒe tɔgbuiwo. Nu ka tutsue mewɔ? Amadzɔ hae. Woe, nu kae ya? Ɛ? Ago. Ikɔe. Ne mia miava yi ɖi. Ye megbea miakplɔ yakamevi ma va nam. Amadzɔ hae. Hafi ne fiavia wòatsi agbea, eɖo la nu tsi le kɔpo tɔxɛ ɖe yi matsɔ nɛ ame. Ne menye oa, aku. Nu kae droe na wò tagbɔkukutɔ ma? Be nànɔ yakame nyamɔ gblɔm ɖo ɖa gbɔnye. Evinye yi nenye fiavia anu tsi le kɔpo tɔxɛ ne le asiwò me hafi akpɔ agbea tsia. Kɔpo ke nyi kɔpoa, ame ɖe menya fi ne va kpɔ nu ƒoɖiƒoɖi ma le oa? Tɔgbui numanyatɔe le nye ye susu ɖeke mele tame na o. Numanyamanya wòadza wu o. Amadzɔ hae mesem le gbɔwòa? Nu kae le mo xaxam nɔ hafi ye? Ɛ? Ye le dzi la kpakɔkpa kple míaƒe fia. Tɔgbui ametsi ŋusẽtɔ gbãtɔ tso wo ŋu dzi ala. Leke le ate nɔ fia dzum nenema ɖo? Tagbɔ le asiwòa? Minɔ taba dodo. Mele dza ɖɔ naɖeke ɖo o. Babia tso mia gbɔ be miakpɔ mia ɖokuiwo dzi nyuie ɖe. Tɔgbui ametsi makui ɖe tome nɔ nyuie ɖe ne nàse. Le te ŋu wɔ nu sia nu be yeatrɔ gbe va gbe vɔa makpɔ agbea tsi o. Vɔa nenye be medze agbagba kaka fiavia tsi agbea tɔgbui atrɔ zu srɔ̃nye. Hlɔ̃do nya kaea? Numewɔmawɔe. Ago, mikplɔ nu ya dzo le fia. Ne miava yi tui le xɔa ƒe ŋgbodome. Eya titi ŋutɔ hã megava egbɔ o lo. Netsɔ. Tɔgbui bu tame tso eŋuti lo. Tɔgbui mebo ne bu tame tso eŋuti. Tɔgbui bu tame tso nye megblɔ na wòa ŋuti. Ame ma le aɖaʋa dzem lo. Udzo, Udzo, Ada, miva, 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 miva se nya kplem. Va la. Nu kae, nu kae? Minya be míaƒe fia ya tome tri ne ŋutɔa? Nu ka? Nya yi gblɔm nèle le nya nya yi wònyea? Ma. Woate ŋu tso kufia nɔ ɖe nu ya ta faa. Miɖe asi kpɔ nya ma. Ahanumunɔa, minya nya ye wògblɔ. Egblɔ na tɔgbui nu yi yeawɔ hafi fiavia wòafɔ. Eyi me ye wòase eƒe nya yi ye wòaɖe asi amea wòawɔ nua egbe bo ne va tui. Leke wòle wò hafi ka ɖe edzi be nya yi ye ahanumunɔ ma gblɔa? Enu ŋutɔŋutɔ ye wònye wòdza wɔ. Ɖe wòe ale nya be ame manya ɖewo le fu fiam nenema? Ɖomahi fia menya ɖeke le mɔ lo. Mekpɔ be eƒe nya le eme lo. Tɔgbui ŋutɔ ɖo la wɔ nyametsotso mamlɛa lo. Anyo wu be wòawɔe kaba lo. Ibe na-eme mgbagwojuru m anya e. I rise, I see the light. Create the telling me so.